Satu menit asik yang bisa bikin kamu hidup lebih baik. Kita mau cek fakta aja. Bener nggak sih minum es itu bikin anak-anak batuk? Nah, sering kan kita dengar ibu-ibu, jangan minum es terus, nanti batuk. Itu ternyata mitos. Faktanya, batuk atau infeksi saluran pernafasan itu disebabkan oleh virus. Nah, apa peran es di situ? Memang es bisa jadi salah satu penyebab terjadinya infeksi saluran pernafasan. Diawali dengan radang yang disebabkan karena minum esnya terlalu banyak. Yang kedua, esnya itu dicampur dengan sesuatu yang terlalu manis. Seperti apa? Seperti minuman-minuman saset. Atau esnya bersumber dari air yang tidak dimasak terlebih dahulu. Nah, solusinya apa? Solusinya kalau mau minum es, pastikan esnya adalah es yang bersih. Yang kedua, jangan terlalu banyak. Dan usahakan minum air hangat atau minum air suhu normal setelah minum es. Sehat-sehat.